Za zegny presque isan'andro zegny za mi-check amin'ny Facebook ty ato zegny ny olo tegna tiako siblena zegny zay ny tegna tiako fa tsy zay ny cible. Ny olo tegna tiako siblena zegny aminareo mizaha vidéo nahy zegny atsika ampanifiana ary izy, atsika ampanifiana satria za avy ampanifiana zegny hein, ampanifiana agnabondrefa ary zegny izy koa anao magnontany aiza ty temps maromaro amin'ny olo agnabondrefa io zegny mahay za. Tegna tiako siblena zegny atsika ampanifiana fa ny cible agnatin'ny raha ty ato zegny kamarozanareo mizaha vidéo nahy ty zegny Antananarivo, Antananarivo, Antananarivo tegna maro. Ino mahatonga i raha? Mahatonga i raha zay zegny za mandiniky resaka fitiavagna fivoarana zegny. Dikan'izay zegny atsika ampanifiana mbala somary tareka farafara zegny. Avy eo atsika koa zegny managna mentalité rehefa misy olo mitsabo raha zegny micritiquer zegny atsika. Ino ma raha tsabon'ny olo? Ino ma raha tsabon'ny zalahy? Matoa za zao ty na manetry tegna mitsabo vidéo aby ty andaniako lerana fitiavagna raha. Fa kanjo zegny, kanjo fitiavagna ataoko aminareo agny zegny vitsiny mangala hitako vinareo agnatin'ny raha ty satria Facebook magnamia algorithme. Magnamia algorithme Facebook ato, ity aby zegny olo avy andapa, ity olo avy Tamatave mizaha vidéonao, ity zegny olo ampanifiana mizaha vidéonao, ity olo amezan'ny Facebook aby zegny jiaby io agnatin'ny algorithme zegny. Okay? Raha tiako volagny zegny atsika mitsetsefa atsika. Satria izy koa reo mizaha zegny base-ndraha tsaboina ty application fagnabeazagna zegny ny raha tsaboiko. Misy taminareo zegny nanontany za anao karaha magnabe nefa anao ndraiky zegny avoa satroko mitsirira. Areo zegny koragna satroko naty. Izy iny amin'ny fiainagna anao mba mila magnaraka toetrandra. Mba mazinebaka. Amizao ty na tsisy mpampianatra magnano satroko karaha ty. Aminay Tamatave aty zegny, amintsika Tamatave eto izy koa anao mizaha vidéo zao ty zegny, tsisy, za doko mandiniky tsisy mpampianatra magnano ohatry raha tsaboiko ty. Noho ino zay? Fivoanin-vaninandra. Matetika zegny olo avoa satroko karaha ty tao barbeau. Za volako za tsy barbeau fa magnaraka vaninandra. Vaninandra, révolution. Révolution. Kafilin'ny tanora vahizo zegny satroko karaha ty. Zay ny antony nanaovako satroko karaha ty. Fa tsy la mode, efa tsy la mode zegny. Anao de toute façon zao entrepreneur tegna place-na. Za tsy barbeau. Za magnabe agnatin'ny fandraharahagna. Raha karaha zegny. Efa tsy la mode zegny isaola ifonde aboaka eo anao andeha mpianatra. Tsy la mode zay fa anao zegny mba ilaigna zegny le la mode magnaraka filingin'ny olo baba ampianarinao aby io. Azonao? Izy ka dona hely zegny aby de dona hely. Azonao? Fa anao zegny mireste ho placen'ny mpagnabe fo zegny anao. Zay zegny antony nanaovako raha ty. Zay valiny antsika nagnotany fa magnino anao magnano satroko magnano karaha io? Anao karaha olo tsy magnaja tegna. Zay antony nanaovako io. Magnaraka filingin'ny tanora zegny raha tsaboiko. Fa na zegny na tsy zegny magnabe zegny le raha tsaboiko. Ke magnano karaha zay zegny. Tiako volagny zegny ho antsika ampanifiana zegny atsika mitsetsefa. Mitsetsefa hely zegny atsika magnaraka fivoarana fô anao zegny nandeha aiza na Madagasikara eto na Antananarivo na andeha andafy na andeha Maurice na La Réunion na France na UK na US, anao tsy afaka agnatin'ny fagnabeazagna. Tsy afaka anao agnatin'ny éducation. Satria zay lakidiby nagnapangy raha zegny hoe education is the key. Ny lakile fiainagna ty zegny éducation. Education is the key. Fa mila hainao zegny raha zegny, mila ianaranao jusqu'à quel point zegny izy key zegny baka lakile. Izy ka fantragnanao agnatin'ny fampianaranao lakile.
mila hainao i raha ke raha magnano zay atsika zay mila mihetsiketsikely magnaraka vaninandro fa za zegny tamin'ny fahazazagna tam-panifihana tary zay za zegny mba nahigny rôlo mitsabo raha ohatry tsaboiko zao ty zegny tamin'ny fahazazagna anazy zegny mba tiako nisabo raha zay fa tamin'ny fotoana zay zegny mbola tsy dia nisy loatra mbola tsy tagnatin'ny vaninandron'ny teknôlôjia Facebook ndraiky YouTube karaha zao ty zegny atsika tamin'ny fotoana zay ke atsika zao ty zegny agnatin'ny vaninandron'ny raha zay i tekniky ny réseaux sociaux ty zegny tekniky fampiasainy américain tegna mampiasa izy amin'ny fotoana zao ty zegny tekniky ny réseaux sociaux Chine koa zegny fagnatiny France koa zegny agnaty fa mbala tsy tegna agnatiny zegny fa mbala variagna zegny atsika amin'ny école arivo zegny fa ity zegny lalagna entintsika hankamoragna fiainagna agnanaovanao business ifampizarana amin'olo zegny antony agnanaovana bouton mbanimbany io zegny izy ka tianao razavan'olo magnamia zay moanao izy ka maliagna anao magnamia zay moanao mandefa commentaire anao mankasitrika na dia tsy tsara na mbala tsy tsara tsabon'olo arozy magnambanimbany raha tsabon'olo un jour mety folo taona mialinianany anao mety bandegnano mety bandegnano anao amin'ny fotoana zay tsisy olo sporté anao amin'ny fotoana zay noho ny zavatra nitsabonao niany commentaire anao raha magnano zegny aza deky moralin'ny olo izy ka fi olo iny tsabo fa mila support avy aminao izy amiazanao zay mo izy na dia mampidi bola aminazy zegny tsy problème zegny zalahy amiaza izy raha ilaina amiaza zay mo izy partager vidéo nazy mba misy maromaro vie ary zay zegny raha hitako agnatin'ny réseaux sociaux ty ato indrindra agnatin'ny Facebook zegny atsika côté zala managna fagnahafa tegna mbala hoe tsy ino mahatonga i raha fa raha ndraiky zegny hitako manomboka avy agnatin'ny tokantrano problème za mahita problème zegny ranga avy agnatin'ny tokantrano avy agnatin'ny tokantrano zegny zoky zandry ankonigna ao zegny tsy mifanaontogna mitsabo raha zegny contraire ny roa anivon-tany ao contraire raha tiako volagna amintsika côté mba tsara zegny atsika misporté avantsika mitsabo raha azonao un jour ane izy mba hizara izy ohatra atao big game tsy izy mizara izy raha magnano zegny un jour torinao koa mitsabo izy ka milefa olo jiaby karakory anao raha magnano karakaraha zegny ke i méthode ty zegny méthode fampiasain'olo maro ambonin'ny tany planète air fa zao ty zegny entigny ifagnampiagna ke anao zegny aza mandro loatra magnara fivoarana zegny anao mahatonga hoe magnano vidéo for free za zay zegny mahatonga za mamorogno contenu karaha zao ty free of charge no money fa na zegny na tsy zegny andagniny ake zegny za magnano business en même temps zegny le olagna zegny le vahaolagna zegny mentalité koa azonao zegny donc zegny ilaintsika zegny mifanaontogna agnatin'ny raha karaha ty zegny ilaintsika mifanaontogna manomboka avy agnatin'ny tokantrano manomboka avy aroa agnatin'ny tokantrano zao ty zegny ilaigna aroa misporté fa raha zay zegny olagna goavagna raha zegny ohatra ataoko aloha za tsisy sporté zegny avy agnatin'ny tokantrano fa zegny tsy problème noho ny hitako fahasarotan'ny fiainagna nandalovako zegny agnanaovako raha ty manitry tegna za dedication I dedicate myself to do this for you not for me for you zegny antony agnanaovako raha ty satria mba niriko hisy olo nitsabo zegny nitsabo raha karaha zegny fa problème zegny atsika mahita olo amin'ny fivoan-tany atsika dia automatique atsika karaha mbala agnatin'ny fanjanahantany zalahy azonao raha tiako hazavaigna ny action voalohany tokony tsabonao zegny tanao tagnana ty action voalohany tokony tsabonao zegny magnamia j'aime vidéon'olo plus que olo igny mahazo j'aime igny plus que olo igny mahazo commentaire igny
plus que olho mas partagem plus que video nas vi plus que zaravo ko mande mangampy anao koa atsika ty ny information foi raha to fazantsika nampianaragna atsika nampidiragna information agnatinazy ampidiragna information ankamarozy izy zegny tsy ilaigna koa ankamarozy information nazonao io maro amin'izy tsy ilaigna zegny antony nanaovanao reprogrammation mba misy mahazo programme vaovao ndraiky asikisetsika zay zegny zavatra tsapo agnatin'ny réseaux sociaux ty atsika mila mifanogna mila mifagnampy anao zao ty zegny andafy asa hoe zay hoe karakory andafy zegny agny fa tiana ho hita zay tokony hitabatavy eto koa zay mbala tsy mandeha tany maro izy ka roa tsy tsapo andeha andafy za tsy ela andeha US andeha UK safe zany efa miteny anglais fa karakory na dia na tsy zegny io misy formation meloko ambadiky io anao kory manao i formation ambadiky asa hoe zay karakory andafy zegny izy koa roa tsy tsabo eny koa za hoan'zay ifagnampintsika fa izy koa anao tifitry sary fo ekeky ilaigna tifitry sary tsara tifitry sary fa tsaratsara an'izay zegny video agnampianao olo ambadikinao ry magnampy olo anao ambadikinao ry de courage koa zegny zare courage zare mahazo raha ilain-jare anao koa zegny mahazo raha ilainao ke raha magnano zegny ataoko fakoragnana ataoko tetina zegny tsy ho raisinao hoe fankalagna hoe laoly jaloux hoe laoly tsy haiko fa za zegny mba maneho hevitry hitako amin'ny ratsabontsika findrindra atsika koa ty agnatin'ny raha ty ato formation anaka manokana zegny nataontsika agnaty eto fo sanany nataontsika agnaty site web sanany nataontsika agnatin'ny Facebook akato fo zegny anao fa afaka magnano formation miaraka aminaka amin'ny lien ambany toy na ambadimbadiky toy zegny anao mahita karakory resaka mentalité zegny voalohany izy ambadiky tio formation mindset io anao midriky za magnazava hoe za tamin'izay mbala tsy nipetraka tamin'ny raha karaha ty mbala tsy nipetraka tagnaty tragno vato karaha ty za fa mbala mipetraka tagnatin'ny tragno ratsiratsy hely boriboriko hely za nagnazava amizay hoe zao raha tsabon'olo lababa ary jusque za zo ty mitsabo raha zegny raha zegny tsabon'olo hitako afo toena za mandeha calypso mandeha amin'ny marina beach hitako io lababa mitsabo raha azaveko aminao agnatin'ny formation io anao komansy miova zegny fomba fandiniagnanao izy koa ta anglais anao un jour anao mety andeha andafy andeha hiasa anao io underground io safe za zegny miezaka fo mankamora ny fiainagna ty mizara amitsika agny amizay mahasoa atsika fa maro aminareo zo ty magnano formation mizaha kely am'le raha de mijano mamonjy ely formation séminaire ry de mijano tsy karaha zay avy fa izy koa farany tsabonao ataova hevitry koa aforananao business mitovy raha nandanianao vola igny zay safe zany tsaboko za miinvestir amin'ny izy koa anao miditra amin'ny lien à savoir miinvestir amin'ny programme any Wesley Virgin miantra tandregny enfin za mahita za capable za possible mitsabo koa zegny za ke tiako anao mba ho agnatin'ny cas zegny tiako anao mba ho tonga agnatin'ny karaka tiako anao ho tonga agnatin'ny zandry rana tiako anao ho tonga agnatin'ny cas zegny na anao olo haiko na anao olo tsy haiko tiako fo anao tonga agnatin'ny cas zay tanao ry mbany tanimbary ry fa mba hialanao hiasa andeha tanimbary andeha ambilo andeha antetiky ny fahaizanao mampiasa caméra amin'ny telefone anagnanao zavanao zazo ty zay hialanao amizay no ny fagnampianao olo sahiragna ambadikinao raha karaha zay ataoko fa nisy raha zegny azonao teto tamin'ny fagnazavantsika ndraiky fanahoako hevitry teto zegny ke mba asehoa za zegny hevitrinao amin'ny commentaire ambany eo zegny magnoloagna raha nivolaviko teo izy donc zegny izy ka tianao zegny amoronako vidéo le vidéo tianao andeha froniko zegny sorata amin'ny commentaire ambany koa zegny
izy ka manana fagnontaniana bebe koa zegny anao mahakasiky formation abambadiky ty zegny, afatra amin'ny commentaire ambany ao ino fagnontaniana anao mahakasiky formation aby io zegny. De ino koa zegny tavela. Ataoko fa tsy par accident zegny anao tonga teto, izy ka mbala mila information bebe koa zegny anao, io zegny site web ambadiky io, tiers de temps, izy cliquenao zegny tafiditra agnatin'ny site web agny zegny anao, de agny koa zegny anao mahita raha bebe kokoa zegny, agny koa za magnazava raha bebe kokoa. Ataoko fa mety aminao i raha zegny, sorako anao nitsidiky tamin'ny vidéo ty, sorako anao nagnaraka hatrany, sorako anao nagname j'aime, sorako zegny anao mipartage, ary mba le sorako koa zegny anao nagnaraka ny abonné agnatin'ny chaîne ty. Atoko le magnaraka za magname misimisy, you're my sister from another mother, you're my brother from another mother, peace out. Next video again, ciao.